Festiwalu Natchnieni Bieszczadem na naszym poetyckim piątku. Chciałabym Państwa przywitać bardzo serdecznie słowami naszego wspaniałego człowieka związanego z naszym festiwalem, związanego z Bieszczadami, wielkiego serca naszego festiwalu, również w kwestii poetyckiej, pana Ryszarda Szucińskiego. Ciało nakarmić możesz chlebem i mlekiem, duszę tylko miłością. Ciało wyleczysz możesz lekiem, duszę tylko wolnością. Są to słowa pana Ryszarda Szucińskiego i jakkolwiek konkurs dźwiękosłowa, którego laureatów ogłosimy za chwilę, tegorocznej edycji, szóstej już w ramach festiwalu, jakkolwiek mózgiem, pomysłowacą całej imprezy dźwiękosłów był Tomasz Rejzdrowicz, gdzieś tu obecny, krążący, tak duszą i sercem całości imprezy dźwiękosłów był zawsze pan Ryszard Szuciński. Dzisiaj nieobecny, ale jesteśmy z nim również duszą, tak jak i on duszą jest z nami. Pozdrówcie go prawami. Przyszło nam ogłosić pejzaż deszczośpiewny. Jeszcze palą ogniska, sobótczane dymy układają się nisko. Stańmy, by popatrzeć. Czy pamiętasz? Byliśmy tu ubiegłej zimy, grał nam wicher na soplach w styczniowym teatrze. Jeszcze palą ogniska, słuchaj. Drewno trzeszczy, z paleniska frunęła iskra. Może teraz wydłubują patykiem jabłko z pstrego żaru, który lecąc w powietrzu nie wie, że umiera. Jeszcze palą ogniska, jeszcze śpiew się słania, siną turnią pod chmurą suchy znak się kreśli, błyskawicy, zapowiedź podniebnego grania, zostań, żeby posłuchać deszczowej orkiestry. Anna Pilaszewska. Proszę o zdobywcę drugiego miejsca Alberta Pusę o przedstawienie wiersza Wśród Gwiazd. Spoko, luz, znajdzie sobie w internecie. Cicho. Czy mogę widzieć, gdzie jest mój batonik? Który batonik? Nie wiem, pan Rzesie. No nie wiem, dawałam oczy. Czy tu o jakimś batoniku rozmawiasz, kiedy ja... Las i mgły, księżyc drży i czas brodzi, w gwiazd powodzi. Wiatr podrywa zapach łąk i na stawie srebrny krąg to odbicie łun księżyca. Liście drżą. Niebo, niebo pełne gwiazd, jeszcze raz zawirować wśród tych drzew, tu gdzie szelest, noc i mech i zatonąć w tej zieleni, pośród nocnych lśnieni, cieni i zatopić się w bezmiary, kędy dęby i moczary, tu gdzie często brodzi czas, pośród mgieł i spadłych gwiazd. Dziękuję. Panno Cerkiewna, nadobna panno, podaj mi dłoń, gdy będę szedł na połoniny. Towarzyszką mi bądź, samotny będę szedł. Matką mi bądź, gdy dojdę do kresu. Panno nadobna. Utonęłam w zieleni. Utonęłam kiedyś w zieleni, a teraz zabiorę tam ciebie. Cicho, powoli. Podążaj za mną. Słyszysz? To cisza śpiewa tysiącem różnych głosów. Drzewa dostojne szumią zielenią liści, gdy w koronach przemyka bajdura wiatr, niosąc z pokrytą rdzą połonin nowe opowieści. Cicho, cicho, widzisz? Między zaroślami w gęstej paproci po leśnym runie, po dywanie ze zbutwiałych liści, przemykają duchy lasu. Mglisto-szare wilki. Czujesz?
Bursztynowym spojrzeniem bacznie przypatrują się ludzkiej duszy. Chodźmy dalej. Słyszysz? Po omszałych kamieniach delikatnie i miękko stąpa dziki ryś. Ostrożnie różowym językiem zmarszczył las, odbity w spokojnym oku sadzawki. A potem ruszył dalej chodzić własnymi ścieżkami. I my chodźmy dalej. Widzisz? To potok biegnie pluszcząc i pieniąc się, gna w dół żwawo i żywo, potem znika, zakręca.